haji bake sia pandai badendang galau bacando papa mani sapo baraso bapitunang galau bacando papa mani sapo baraso bapitunang. Dan karenai dicobakan kapandaian kok nyampang hati kota kanan dan niayola badan ko surang kok nyampang hati kota kanan dan niayola badan ko surang. Saja pandangan padu takkanai tersiso menanggungkan elo dia saja pandangan padu takkanai tersiso menanggungkan. Dan karenai dicobakan kapandaian kok nyampang hati kota kanan dan niayola badan ko surang kok nyampang hati kota kanan dan niayola badan ko surang. Saja